Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí añí onorar uggwá bái, aijja RRI TV News or torfóttu aijja ar bar házir óiyi. Aijja 22 tarík, 6 mac, 2025. Aijja Arkanor bútore din bodin Ruáingar uore ziín niki terrorist Mog bagi asé, ítarar torfóttun becadi ar íngilla zulum ottisar gorédde iínor babute, ar yar babute kissú bidecór hóbor loiyóre yó onorar muúntun hoiyúm buli acá gorír. Foóila sátor modé ziín niki íngilla Mondu, Nolboinna, Doa, Baggúna, Baluháli hoóde zaga iínor modé íngilla kissú Ruáinga koum ókkolor uore din bodin Mog bagi ókkolore gura gura fuain ókkol dóri dóri ziyólor modé loizargór hoódde yíanor modé Ruáinga asé dé iín din bodin becá beci ferecani zahér goijjé. Aró ítarar torfóttun íngilla gura fuain ziínoré loizargór iínoré maa bafottún íngilla síra goríyoré talac gorédde, ar iínoré Mog bagir torfóttun theréning loibálla búliyoré íngilla Mog bagir hamor modé gólaibou búli hoiyóre maa baforé zuab diyé dé yíanoré kiliyar goijjé. Ar íngilla Mog bagir torfóttun ehón ziín niki muúmikká ziín niki militari loiyóre Mog bagir dormiyanor modé zibá uggwá larái goríbolla búli tará ziyán niki mukabela ódde asé. Ar éçe bútore íngilla musolmanor farar modé ar íngilla becadi ar Mog bagi ókkol ar íngilla zaiyóre sára loibóu dé ottór modé becá beci musolman Mog ar íngilla musolman ókkol moribóu dé yíanoré kissú Mogor DMG midiyar modé riport ókkol likédde íntú zana giyé. Ar yar baade Mog bagir torfóttun becá beci íngilla kissú íngilla oinno oinno decór modé íngilla Mog bagir zibá thuemenain asé, ítar torfóttun íngilla Indiyar modé Doa ar íngilla Erawoddi hoóde zaga yíanor modé uggwá dhoóñr uggwá kongres miting óijje dé íbar modé becadi ar Arkanor bútore Mog bagir torfóttun dron loiyóre becadi ar hámla goríbolla búliyoré ar íngilla zidún niki Mog ókkol fuain ókkol hókumotor hamor modé ar íngilla mojbutor sáte Mog bagi ókkolóre dóro goríbolla búliyoré Indiyarttú modot loiyóre becadi ar Arkanor bútore Mog bagiré mojbutor sáte ham gorí faribólla búliyoré ar íngilla Indiyarttún íngilla 580 yían foijjonto dron kinné hoódde yíanoré yó zana giyé. Ar yar baade íngilla Indiyar zibá montiri asé íbar torfóttun íngilla 580 yían foijjonto íngilla ítararé dron ar íngilla besa kina óiye dé ér bútore íngilla 70 gán foijjonto íbaré modot goijjé búli hoiyóre Indiyar uggwá midiyar modé Twitter modé leikké dé íntú zana giyé. Ar yar baade ziín niki íngilla kissú íngilla Ruáingar bútottu hátiyar dóijje dé farthi ókkol loiyóre Mog bagi loiyóre íngilla ziyán niki Baluháli Haindafara Cueza hoóde zaga yíanor modé becadi ar tarár dormiyanor modé hámla uggwá goijjé. Ar hámla goijjé dé ér bútore íngilla Mog bagi 22 zon foijjonto mora giyé búli hoiyóre ar íngilla Mogor midiyar torfóttun lekédde yíanoré sáf gorí zana giyé. Ar íngilla ítarar torfóttu ARSAr gáñthi ekkán añára kobza goijjí, ar íngilla dui zon foijjonto ARSAr fuain íngilla mari faijjí búli hoiyóre Mog bagir Telegram modé leikké dé íntú zana giyé. Kintu hoddúr sóiyi hoddúr nosóiyi onorá yó risarc gorí sailé onorá buzí faribá. Ar yar baade ziín niki Busidong hárir modé ziyán niki íngilla Alicong hoóde ekkán farar modé íngilla bazaror modé Mog bagir torfóttun íngilla raitor 3tha bade tinnúa guli solonor zoriya ekkán góror modé foriyóre becadi ar íngilla tinnúa maiyafua zohóm uddúa ar ekzon mora giyé búli hoiyóre ar íngilla uggwá Mogor midiya Telegram modé leikké dé íntú zana giyé. Ar íngilla tarár femilir membor ekzone Malaysiattún añárar hañsé añár íngilla uggwá bóin becadi ar íngilla Mog bagiye guli maronor zoriya ar íngilla mora giyé búli hoiyóre uggwá báiyor riport mutafek zana giyé. Aró yar baade ziyán niki Busidongor lamattún Sindong hoóde ekkán Fetufara zaga yíanor modé Muhammod Hácim hoóde íte Mog bagir dhalar loiyóre ar íngilla thiañ fucá ókkol Ruáinga koumottún magiyóre thiañ fucá Mog bagi loiyóre zodi nodot dói tákile Mog bagir loiyóre zaró góror modé íngilla thiañ fucá asé íngilla dahái diyóre thiañ fucá ókkol dohól gorór hoódde. Íngilla uggwá Ruáinga bái ói baade yó Mog bagir loiyóre miliyóre ar íngilla Ruáinga koumor uore din bodin zulum gorí aiyédde yíanor modé kissú tarár bútottun báiyain de añárar hañsé riport goijjé. Aró yar baade ziín niki manúic íbaré íngilla ratiya tuaibálla Mog bagir torfóttun giyé dé thaimor modé íngilla íte oinno farar modé zaiyóre sára loiyé dé yíano zana giyé. Ar íngilla ítaró femilir duwá maiyafuaré becadi ar íngilla suar maijjé dé yíanor zoriya becá beci íngilla gulir bariyó maijjé dé yíano taró femilir memboror riport. Aró yar baade ziín niki ziyán niki Samila hoóde zaga ekkánor modé becadi ar íngilla sairgúa Ruáinga maiyafuaré Íngilla kessú Ruáinga dhalar ókkolé dóriyoré becadiyar Malaysia loizaiyúm buli hoiyóre Bangladecóttu loizai baade 1 bosór 2 mac óiye dé éçe bútore mabafe honó talac gorí nofailleyó, kintu maiyafua é duwáttun íngilla hámil óiye buli hoiyóre aró íngilla uggúa Ruáinga báiye añárár hañsé riport goijjé. Aró íngilla duwá maiyafuaré becá-becí íngilla Mogór hátor modé ehón bonti asé buli hoiyóre uggúa Ruáinga báiye RRI TV niusor modé ferecani zeháir goijjé. Aró íngilla zibá néki maiyafua ziín néki íngilla tarár dormiyanor modé hámil goijjé dé thaimor modé ar uggúa Tosminara ar uggúa Majida íngilla Baluháli Kemp 9-or uddúa Zamtoli C bolokor yiánor hóbor modé leikké. Ar yárbaade Mog bagir torfóttun becadiyar íngilla ziín néki Ruáinga koumor uore din bodin duandára gorédde íngilla koum báiyain dóre cócodori goríyoré sífuare gorí ar íngilla ítarare becadiya ekkán duanottún Bormá thiañ 30 lak thiañ dóre íngilla dabi daba gorédde yiáno Mog bagiye. Ar íngilla farar raik ókkolóre íngilla kessú húciyari diyé dé yiáno kessú báiyain dé añárár hañsé ferecani zeháir goijjé. Aró yárbaade zibá néki UNHCR-or nomainda ekzone Bangladecór modé wafes íngilla góliyoré ziín néki intarnecenalor modé Ruáingar babote ham ókkol ripatriyecon goríbolla bóliyoré íngilla Bangladecór zibá néki Praim Ministar Dhaktor Yunus asé, ibár hañsé íngilla dorhás goilleyó ar íngilla miting goijjé dé héçe bútore becadiyar intarnecenalor kessú komiti ókkolé íngilla miliyóre Arkanor mosála yiánoré din bodin hál goríyoré Ruáingaré decór modé wafes duñrai doonnán becá-becí biyótor buli hoiyóre tarár dormiyanor modé mitingor modé hoiyé dé yiánoreyó zana giyé. Ar uggúa zibá néki Solo Khan Dil Muhámmod hoóde uggúa UNHCR-or uggúa zimmadar, ibár torfóttun UN-or nomaindar ekzon ísaiffe ham gorédde uggúa maincé íngilla zibá Bangladecór BNP-r hókumotor kessú dhoóñr ekthibis ókkol loiyóre íngilla Bormár modé zibá therorist Mog bagi asé dé ibáre Arkanottún íngilla hókumot zodi boni nuaiyédde ói tákile Ruáingaré Arkanor bútore hon taráre dibollá bóliyoré ítarar dormiyanor modé mocora goijjé dé yián solucon íngilla nelai nofailleyó, kintu Bormár hókumotoré saf diyóre Cinaré uddúa Raciyaré UN Sikiuriti Kaunsilor zibá néki nomaindar asé ibár torfóttun fura duniyai loiyóre miliyóre ar íngilla diyan dóriyoré Ruáinga koumoré wafes Arkanor bútore de feçáibollá bóliyoré tarár dormiyanor modé uggúa dhoóñr uggúa kongres miting goríleyó, kintu kíbar modé íngilla Cinar uddúa Raciyaye Ruáingaré Arkanor bútore foóñsaibollá bóliyoré Bormáre saf nodedde yiánollá bóliyoré Ruáinga din bodin íngilla bosór bosórottú bosór Bangladecór modé tái zaga foredde bóli hoiyóre íngilla UN-or nomaindar ekzone hoiyé dé yó dahá giyé. Aró íngilla zibá néki UN-or modé intarnecenalor modé ham gorédde uggúa 45 Rights-or uggúa zimmadar ísaiffe táke dé uggúa bái, zibá néki Muhámmod Hácim hoóde ibáye Kenadar modé táke dé uggúa báiye 45 Rights-or zimmadar ekzon loiyóre Ruáinga koumoré cánti ar íngilla ripatriyecon goríbollá bóliyoré zibá néki Iurópor nomaindar zibá néki president ísaiffe ham gorédde íba loiyóre íngilla Bormáre ar íngilla Bormár hókumotoré íngilla zoldittú zoldi dóriyoré cáñza dibollá bóliyoré íngilla kessú ekkán esthetment kes ókkol bair goijjé dé ICC-r modé zoldittú zoldi zibá néki Bormár Min Aung Hlaing asé ibáre dóriyoré wafes ripatriyecon gorái faribóu bóli hoiyóre íbar torfóttun hoiyé dé yiáno zana giyé. Ar íngilla Mog bagir torfóttun becadiyar íngilla kessú drom ókkol ar hátiyar ókkol íngilla Bandorbanottú becá-becí Muckáli hoóde zaga yiánottún íngilla 160 gari foijjonto guli ókkol Bormár modé wafes foóñsaibollá bóli Bandorbanor modé íngilla foóñsce hoódde íngilla uggúa Bangla midiyar modé leikké dé yiánoré kiliyar goijjé. Aró ítarar torfóttun yiánoré kiliyar gorédde Bormár hókumote becadiyar íngilla Bormáttu zongolor zoriya Mog bagi Arkanor bútore Ruáingaré din bodin zulúm gorí aileyó kintu Ruáingar honó éçe dil mon honó cánti nái dé yiáno ítara zaga zobin Mog bagi ókkolot becadiyar íngilla kobza gorédde yián óileyó kintu tarár dormiyanor modé Ruáingaré wafes gosí loi faribóu hoódde yiánoré yó íngilla Bangladece nodekér bóli hoiyóre íngilla UN-or nomaindar ekzone Bangladecór Praim Ministar Dhaktor Yunuse zuab diyé dé yiánoré yó kiliyar goijjé. Aró ítarar torfóttun becá-becí Ruáinga ókkol íngilla din bodin Arkanottú zodi zoldittú zoldi nili zargói dói tákile Arkanor bútore añára táki fariyúm bóli hoiyóre Mog bagir torfóttu duniyaré dhébela goijjé dé yiánoré yó kiliyar goijjé. Ar yar bade zibá néki Israilor modé dó Iranor modé zibá néki hámla ókkol gorédde dahá zar. Aijja íngilla Israilor modé becadiyar íngilla Iranor torfóttun Íngila becá bicí hámla goijjé dé éçe bútore doccán thoónor modé. Íngila sáf goríyoré beldhíng ókkol íngila becá bicí borbad gorí diyé dé. Dhoóñr dhoóñr mizail ókkol maijjé dé héçe bútore. Israiliyó ar íngila Amerikanor bol loiyóre, Fransor bol loiyóre beca diyar íngila Iranor modé Israilor torfóttun becá bicí hámla ókkol goijjé dé. Yiánor modé Iranor torfóttun becá bicí thoón ókkol luksán óiye buli hoiyóre Iranor midiyar modé leikké dé íntu zana giyé. Ar éçe bútore ziín néki Raciyaye ziín néki hámla ókkol goríbolla Iran loiyóre, Israilore Amerikaye Raciyar íngila presidentoré dómki ókkol diyé dé yiánor modé Raciyaye furafur Donald Trumpore zuab diyé dé. Kintu Israil hoóde íbaré tui bol dile kintu añára yó Iranore bol diyóre toré dó fana goríyum buli hoiyóre íngila Raciyar presidente Donald Trumpore íngila dómki diyé dé yiánoré sáf gorí zana giyé. Ar becá bicí íngila kissú ziín néki íngila Irane hámla goijjé dé yiánor modé becá bicí Israilor torfóttun íngila ziín néki 10 lák kuthi biliyon foijjonto Israilor torfóttun íngila aijja súañr dinor bútore hóti óiye buli hoiyóre Israilor ziín néki íngila midiya ókkol asé tarár torfóttun ofíciyali íngila riport ókkol bair gorédde yiáno sáf gorí zana giyé. Aró yar baade ziín néki íngila Israilor ziín néki kessú fous ókkol Iranor modé dóra háiye dé, íngila 220 zon foijjonto Israilor fous ókkol Iranot dóra háiye dé, yiáno sáf gorí zana giyé. Aró yar baade ziín néki Irane beca diyar íngila Iranor kessú pablik ókkol Israile dóri loi giyé goi. Ar ítarare mari félaiyé dé yiáno sáf gorí zana giyé. Beca bicí hámla ókkol goijjé. Ar ziín néki Israilor torfóttun ziín néki ítara pilin ókkol ar mariyóre félai di faijjé íngila ziín néki uottú fanir bung ziín mare, iín loiyóre, boiyar loiyóre, zibá néki hámla goré dé éçe bútore kessú yar pilin ókkol luksán óiye dé yiáno sáf gorí zana giyé. Aró becá bicí tarár dormiyanor modé kessú íngila ziín néki dhoóñr dhoóñr hátiyar bana dé ekkán dhoóñr ekkán pilin maçor modé din bodin ítara Israilor torfóttu Iranore hámla goijjé dé yíanolla bóliyoré Iranor torfóttu kessú luksán óileyo Israilor modé becá bicí hóti óiye dé yían kessú íngila Iranor torfóttun íngila becá bicí kúci zahér goijjé. Aró íngila ziín néki Israilor pablike Netanyahu zibá asé ibálla bóliyoré din bodin íngila dhimán ókkol gorí aiyér. Ar ítare nosaádde yíano sáf gorí zana giyé. Aijjar hóbor eddúr, añárar hóbor saiyé dé yíanolla becá bicí cúkuriya.